Pnawn da! Sut ydych chi iawn? Reit, sesiwn bach cyflym, ie? Gwych. I'r gadael. Dim offer heddiw. Reit, gyd dwi eisiau chi wneud ydi marcho, reit? Felly, coesau mawr, breichiau mawr. Dwi'n eisiau symudiadau bach. Dwi eisiau lot o ymdrech iawn. Felly, bottom ball mewn, sgwydda nôl. Yr adi mewn ac allan. A be hoffwn i chi ganolbwyntio arno ydy defnyddio cyhyra ystumog i dynnu'r coesau fyny. Dim jyst symud y coesau. Dychmygwch bod eich stumog chi yn eich helpu chi i godi'r coesau. Felly, da ni'n gweithio'r abs. Reit, hwnna chi mewn ac allan ar ôl 5, 4, 3, 2 ac 1. Reit, da chi'n cofyn i gwneud hyn cwpl noson nhw. Dwi dal eisiau dyfalbyrhau fo'r un yma achos mi o mor fuddiol i chi. Da ni'n gwneud gwaith sengl ar y goes. Felly, un goes o'ch blaen, un lawr. Eisiau chi wthio mewn i'r goes yna. Dim rhoi lot o bwysau ar y goes yma. A eista lawr eto. Os ydych chi eisiau dod ymlaen i wal neu fwrdd, mae hwnna'n iawn. Dwi eisiau 8. Felly dyma lle dwi eisiau chi ffocysu. Barod, na ni'n gwneud 6 ar ôl 3, 2, 1. Pwysau fanna, dim pwysau fanna, so chi'n gallu helpu o. Da iawn, 1. 2. 3. 4, felly hon sy'n gwneud y gwaith i gyd, iawn. 5. Iawn. A 6. Gwych. Goes arall, iawn. Ar ôl 3, 2, iawn fel mlaen i'r rhywbeth. 3, 2, 1. Wthio'r goes yma i fewn. A arall i lawr. Da iawn. 1. 2. Os yn rhaid i chi ddal mlaen i'r rhywbeth, ond iawn gwneud. 3. 4. 2 i fynd. 5. A 6. Gwych, reit. Chydig bach o aerobic rwan. Dwi isio 1, 2, 3, 4. Felly 1 ar draws y corff, agor fyny'r cefn. A fel yma, iawn. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Ochr, ochr, ymlaen, ymlaen. Ochr, ochr, ymlaen, ymlaen. Da iawn. Cofiwch, trio sgwydda nôl. Stumog yn dyn. Bron yna bobl. A ni'n gwneud un arall. Un arall eto. Dwi'n licio hwn. Ok, gwych, da iawn. Rwan, eisiau chi blygu dros y coesau fama, sgwydda nôl. A dwi eisiau chi wneud siap fel yma. A wedyn fel yna. Felly chi'n tynnu y sgwydda at ei gilydd yn y cefn. Fel yma a fel yna. Barod 10 yn gyfan gwbl. 3, 2, 1. Ymlaen. A pinch. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Gwych, reit, i orffen, da ni'n mynd i feicio. Felly, chydig bach o aerobic eto, ond lot o waith i'r cliniau, popeth fama i fod yn onest. Dwi'n chi bwyso nôl y gadael, dal ymlaen, cefn yn syth, dim di plygu, tynnu'r bottom ball mewn, ag amdani, reit? 1, 2, 3, 4, cariwch mlaen yn adlu, 5, mae mor hawdd yn hoffi gwneud, 6, 7, 8, os eich rest mae hynna'n iawn, 9, a 10. Gwych, da iawn chi, sesiwn eitha anodd yn onest, lot o losg yn y coesau. Da iawn, fydda i'n ôl sos nesaf, efo mwy
o yma ar y corff bendigedig. Wel, eich ni eto, tara!